أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم, дир хириял диналъул вацал ва дир хириял диналъул яцал. Гьаб буго кӀиабилеб дарс. Исламалъул дарсаздасан нилъеца тӀоцебесеб дарсалда бицана Аллагь вукӀин, гьелъул далилал ва авараг ва гьесул мугӀжизатал ва ислам гьаб диналъулго чан аслу, чан пиша бугеб. Гьениб жаниб нилъеда лъана диналъул аслу лъабго бугин: иман, ислам, сунна. Иманалъул, иман щиб бугебги лъана ва гьеб иманалъул чан рукну бугебги лъана. Гьениб нилъеца бицана иман бугин абун мун божи Аллагьасда, малаикзабазда, ва кутубигьи, тӀахьазда, ва русулигьи, аварагзабазда, вал явмил ахир, ахир къиямасеб къоялда, гьеб бачӀиналда, гьеб букӀиналда, ва бил къадар, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа гьеб къадаралдаги. Къокъидасан гьеб анлъабго рукналъул магӀнаги нилъеда лъана, жакъа нилъ щвана кӀиабилеб диналъул аслуялда ва гьеб щиб жинилан абунани, гьеб буго ал-Ислам, ислам. ТӀоцебе ислам абураб жоялъул магӀнаго Аллагьасул амрубазда мун нахъе вилълъанхъи, Аллагьасул нагьябаздасан мун рикӀкӀалъи. Гьеб жо буго ислам. Исламалъул перевод, магӀна. Гьеб исламалъул чан рукнуха бугеб? Исламалъул буго щуго рукну. ТӀоцебесеб: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», – инги абун шагьадат битӀи. КӀиабилеб: икъаматуссалагь, къойил балеб, щуябго фаризаяб как бай. Итауззакат, лъабабилеб, фаризаяб закат сахӀ бахъи ва боцӀуласан буго гьенибги закат. Ва савму Рамазан, фаризаяб Рамазан моцӀалъ бугеб кӀал. Ва хӀаджжул байти ман истатагӀа илайгьи сабила, жинсул хӀалкӀвей бугев чияс хӀежалда ин гьеб хӀеж гьаби. Гьанже нилъеца бицине буго гьаб щуябго рукналъул, жиб-жиб отдельно иманалъул бицараб гӀадин рукнаби. ТӀоцебесеб щибха бугеб? ТӀоцебесеб буго дуца нугӀлъи гьаби: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», – аби. Гьелъул магӀна щибха буго? Дица нугӀлъи гьабулеб буго лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабизе щибниги жо, зат гьечӀин абун, Аллагь гурого ватей тӀадегӀанав. Гьединго дица нугӀлъи гьабулеб буго МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул авараг вугин абун. Гьеб буго тӀоцебесеб исламалъул рукну. Гьелъул магӀна щибха бугеб? Шагьадалъул магӀна щибха бугеб? Ашгьаду ан ла илагьа. Отрицатьги гьабун, щибниги жо гьечӀин лагълъи гьабизе, ккун лагълъи гьабизе, иланги отрицатьги гьабун, цинги иллаллагь, Аллагь гурого. Кинабниги жо отрицать гьабун нахъелъун, Аллагь хутӀун, Аллагь вугин абун лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабизе щибниги жо гьечӀин Аллагь гурого абун, гьеб жо буго шагьадалъул магӀна. Гьединго шагьадалъул кӀиабилеб бутӀа, нугӀлъи гьаби, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев авараг вугин абун Аллагьасул, халкъалда витӀарав, хӀакъаб диналдалъун гӀадамал жужахӀалда иналдасан битӀараб нухда гӀажанал инзе тӀуритӀизе. Гьеб буго тӀоцебесеб исламалъул рукналъул магӀна къокъидасан. КӀиабилеб. Как бай. Агьин, диналъул вацал, гьаб как. Агьин, диналъул вацал, исламалъул кӀиабилеб рукну. Сразу кӀиабилеб рукну. Икъаматуссалагь. Как бай. Агьин, нилъер гӀемерисел гӀадамаз жинлъи кӀарчанлъи гьабулеб, жиб балареб, агьин, балезеги тух балеб. Рукну щиб бугеб лъачӀого, сунна щиб бугеб лъачӀого, шартӀ щиб бугеб лъачӀого, сун цехезабулеб лъачӀого. Агьин, диналъул вацал, ахир къиямасеб къоялъ тӀоцебесеб хӀисаб гьабизесеб жо. Гьеб какалъул хӀисаб-суал берцин бигьаго цебе анани, хутӀараб хӀисабги бигьаго унеб. А гьим гьеб квеш анани, кинабниги хӀисаб-суал квеш унеб. لا حول ولا قوة إلا بالله, диналъул вацал. Гьаб как Къуръаналдаги рехсей бугеб, хӀадисаздаги рехсей бугеб, кинабниги бокьараб фикъиялъул тӀехь рагьаниги гьениб рехсей бугеб. ГьитӀинавго вукӀун вас ясазда малъизе аварагас амру гьабураб, 7 сон барабго амру гьабураб. Гьаб как, диналъул вацал. Инкар гьабун как танани, чи капурлъулеб, диналъул вацал. Гьаб как. Гьаб как. Исламалъул бищун кӀудияб хӀуби, бищун бицата, бищун кьарияб. Гьабги беканани, гьабги гьабичӀунани, хадуб бугеб жоялъул мурадго букӀилищ? Инкар гьабун танани капурлъулеб. Инкар гьабичӀого, кӀвахӀаллъун танани фасикълъулеб. لا حول ولا قوة إلا بالله. Гьаб какалъул магӀна щибха бугеб? Какалъул кинабниги жо бицун, нилъеца дисги бахъун букӀана. Кинабниги жо гьанжеги кӀиабилеб нухалъ повторить гьабиларо. Амма гьаниб бицизе буго. Какалъул дискалда бицичӀеб, какалда хурхараб щинаб жо. Кинабха, масалан, тӀоцебе, диналъул вацал, нилъеда лъала, каки чуризе гьабизе кканиги, паризаяб черх чуризе кканиги, хъубаб ретӀел чуризе кканиги, щиб гьабизе кканиги нилъее къваригӀула лъим. Гьеб буго Аллагьас нилъее бижизе гьабун, чордезеги кинабниги жо рацӀцӀалъи гьабизе. Амма гьеб лъим кинабха букӀизе кколеб? Гьеб лъим букӀизе ккола Аллагьас бижараб, Аллагьас бижухъ жибги бугеб лъим. Паризаяб каки чуриялда ва паризаяб черх чуриялда ва гьединго нажасаб жо чуриялда жиб хӀалтӀизабичӀеб. Лъимал батӀи-батӀиял рукӀуна. Нилъее гьаб лъим къваригӀуна жибги бацӀцӀадаб, жинцаги бацӀцӀад гьабулеб. РукӀуна лъимал жиб бацӀцӀадаб, амма жинца бацӀцӀад гьабуларел. Амма каки чуризе кканиги, черх чуризе кканиги, нажас тӀаса инзабизе кканиги, букӀизе ккола живги бацӀцӀадаб, жинцаги бацӀцӀад гьабулеб гьединаб лъим. Масалан, гӀурул лъим букӀиниги. Доб Аллагьас бижухъ, додинаб буго, доб батӀияб букӀаниги. Жиб лъимилан абураб жинда цӀар бугеб, амма цо жо батӀи-батӀиялги журазарун, лъималъул цӀар жиндаса нахъе бахъараб жо, масалан, сокал, доб жибго бацӀцӀадаб букӀани, долъ бацӀцӀад гьабуларо, диналъул вацал. Доб долъ каки чуризеги бегьуларо, гьабулни каки чуриги бачӀуларо. ТӀоцебесеб гьединаб букӀизе ккола лъим. Гьанже нилъее лъазе ккола нажасал жал. Нажасал жал руго тӀоцере чиясул, жив къватӀив ккараб мехалъ, по большому, по маленькому араб мехалъ, чи ва чӀужугӀаданалъул къватӀиб бачӀунеб хъублъи. Гьединго хӀайваналъулги хъублъи. Гьединго мазию абунги букӀуна жо, вадию абунги букӀуна бихьинчиясул бачӀунеб жо. Гьеб кӀиябго квегӀаб буго. ЛагӀи, гьебги квегӀаб буго. Гьединго жиб чвахун бачӀунеб би, гьебги квегӀаб буго. Хвараб жо, инсан хутӀун ва лъелъ хвараб жо ва саранча гьеб хутӀунги. ЧӀагого букӀун хӀайваналдасан батӀалъараб жо, гьебги квегӀаб буго. Киналниги мехтезабулел вино, киналниги гьединал гьел жал, напиткаби, гьел гьекъолел жинца мехтезабулел, гьелги хъубал руго. Гьой, болъон, гьелги хъубал руго. Къокъидасан гьал жал руго хъубал жал. Амма каки чурилин абунани, гьел каки чуресун цебе бихьизабулеб тӀад-даражаялда кинаб нилъер цебесеб дарсида бицана. Цебесеб какил дискалда. Гьанже какда хурхараб цебесеб дискалда бицичӀеб жо буго. Черх чури. Черх чури сунца тӀад гьабулеб? Черх чури тӀад гьабула чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀанани, гьединго нифас бачӀанани, лъимер гьабун, хванани, жунублъани. Жунубалъе кӀиго сабаб буго: жимагӀ гьаби, мани къватӀиб бачӀи. ЖимагӀ буго росадаялда гьоркьоб гьабулеб жо, мани буго лаззат бачӀун хадуб къватӀиб бачӀунеб жо. Гьеб бачӀараб мехалъ гьаб щуго жоялдалъун, хӀайз, нифас, хвел, цинги жанаба. Ункъо, гьениб жаниб кӀиго сабаб буго: жимагӀги мани къватӀиб бачӀиналдалъун, гьаб жоялдалъун черх чуризе тӀад лъура. Гьанже черх чуризеги тӀад букӀун чияс гьабизе бегьулареб жо, хӀарамаб жо. Как бай, мажгиталда жаниб чӀей, хӀежалде араб мехалъ тӀаваф гьаби, Къуръаналда хъатӀи, Къуръан цӀали, гьаб щуябго жо. Гьебги бегьулареб жо буго. Гьанже черх чуриялъул тӀадал жал. Масалан, черх чурани, гьаризе кколел жал. Черх чурулеб мехалъ чияс тӀоцебесеб ният, кӀиабилеб кинабниги черх чури. Ният кин букӀилан? Дица ният гьабула бугин паризаяб черх чуризе, яги дица ният гьабула бугин паризаяб черх чуризе, какие бегьизе, لاستباحة الصلاة أو أداء فرض الغسل абун. Гьанже гьеб кӀиго жо. Ният, кинабниги черхалда лъим щвезаби. Кинабниги бакӀалда. Черх чуриялъул суннатал жал щал руго. Бисмилла бахъи, какие чури гьаби чуризе цеве, бетӀер чури, цинги каранал рахъ, цинги квегӀаб рахъ, цинги лъутлъан, лъим щолареб недоступный бакӀабазда лъим щвезаби, черх чури, лъаб-лъабцӀул гьаби. Лъаб-лъабцӀул чури кинабниги черх. Гьанже какда хурхараб цоги жо. Нилъеца рицун рукӀинчӀел суннатал какал. Аллагьас тӀоцебе диеги, цинги нужееги гьал киналниги суннатал тӀуразе тавфикъ кьеяги. Суннатал какал рукӀуна, диналъул вацал, цо руго суннатал муаккадал, раватиба, аварагас жодода тӀадчӀайги гьарурал, нагагь гурого тезеги течӀел. Суннатал муаккадал раватиба руго какда хадуб гьабулеб 10 ракагӀат буго суннатал муаккадал. ЦӀакъ жодода жаниб гӀемер кириги нилъее Аллагьас къотӀи гьабураб. ГӀемерал кирабиги нилъее ругел. Гьел щалилха ругел? Гьел руго рогьалил какда цебе гьабулеб кӀиго ракагӀат. Къалъуда цебе бугеб кӀиго ракагӀат. Къалъуда хадуб бугеб кӀиго ракагӀат. МаркӀачӀуда хадуб бугеб кӀиго ракагӀат. Боголида хадуб бугеб кӀиго ракагӀат. Гьаб 50 ракагӀат, гьаб 10 буго хириял какал, суннатал. Гьединго руго суннатал, каказда хадуб гьарулел, муаккадал гьечӀел, кӀиго ракагӀат. Къалъуда цебе букӀулеб, доб кӀиго цебе бицараб гьечӀебха, гьаниб ункъо лъугьана, цоги кӀиго. Гьединго цоги кӀиго хадуб бугеб, ункъго ракагӀат бакъанде цебе бугеб, маркӀачӀуда цебе бугеб кӀиго ракагӀат, боголида цебе бугеб кӀиго ракагӀат. Гьал руго какда хадуб гьарулел. Гьанже рицунел руго суннатал какал, цӀакъ жалги хириял. Какда хадуб гьечӀел, ну, цӀакъ хириял. ТӀоцебесеб гьел какдасан руго салатул витр. Суннатаб муаккадаб как буго. Гьелъул заман буго боголил какда хадуги, рогьел баккизегӀан. Боголил какги бан, суннаталги ран, рала ратибатал. Гьеб буго гьелъул заман. Боголидасан хадуб, рогьел баккизегӀан. Гьелъул бищун дагьаб ракагӀат цо буго. Бищун камилаб дагьаб лъабго буго. Цоялда чӀезе лъикӀабги гьечӀо. Бищун дагьаб лъабго. Камил гьелъул ракагӀат. Цинги щуго, цинги анкь, цинги ичӀго, цинги 11 ракагӀат. 11 бищун гӀемерги буго. ТӀокӀабги гьечӀо. Гьединго хириял каказдасан буго тахӀиятул масжид, машгидалъ жанир рачӀараб мехалъ гьабулеб кӀиго ракагӀат, гӀужезе цеве. Гьединго лъабабилеб духӀа, ЗухӀаялъул как. Гьелъул заман буго бакъ тӀад борхун хадуб, завалалда щвезегӀан бакъ. Гьеб заманалъ гьелъул бищун дагьал кӀиго ракагӀат буго, цинги ункъго, цинги анлъго, цинги микьго, цинги 12. Гьал руго бищун гӀемерал ракагӀатал зухӀаялъул. Къад бакъ тӀад борхун хадуб, къадлъил как ахӀизе цебе, закаталда, бакъ завалалда бакъ щвезегӀан вугелъул заман. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, как ахӀун. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. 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 Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун расулуллагь, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала саййидина МухӀаммад ва саллим. Аллагьумма раббана, рабба гьазигьи ддагӀвати ттамма, вассалатил къаима, ати саййидана МухӀаммадан алвасилата валфадила ваддаражата ррафигӀата алгӀалия, вабгӀасгьу Аллагьумма макъаман махӀмудан аллази вагӀадтагьу, амин, иннака ла тухлифул мигӀад. Гьединго, диналъул вацал, суннатал какалдасан руго тагьажжуд. Къаси сардилъ балеб как. Гьеб щибха бугеб? Суннатаб как буго. Сардилъ балеб. Кьижун хадуб, боголида кьижун хадуб. Гьелъул заманги буго кьижизеги кьижун. Мун вахъаралдасан рогьалил как ахӀизе цебе. Рогьалил как ахӀизегӀан. Масалан, чи кьижана боголил какги бан, кигӀан кьижаниги батӀалъи гьечӀо, дагьаб гӀемер. Цинги вахъун хадуб, вахъаралдасан рогьалил как ахӀизегӀан. Гьеб буго гьелъул заман. Гьелъул бищун дагьаб буго кӀиго ракагӀат. ГӀемерлъиялъул хӀаддги гьечӀо, гӀурхъи гьечӀо. КигӀан гӀемераниги батӀалъи гьечӀо. Диналъул вацал, Аллагьас гьал какал разе нилъее тавфикъ кьеги. Хасатан гьаб тагьажжуд, цӀакъ хирияб как буго гьаб, сардилъ балеб, щайин абуни гӀадамал кьижараб заман. ГӀадамал кьижараб заман. Аллагьасги абулеб бугеб: кириделъ руго жинцасухъа гьарулел чагӀи, жинца кьезе гьарураб жо. Кириделъ руго мунагьал гьарулел гӀадамал, мунагьал чурин гьарулел гӀадамал, жинца мунагьал чуризейин Аллагьасги абулеб бугеб заман буго гьаб. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьаб какал разе. Гьединго какда хурхараб жоялдаса буго жанайз. Чи хвей, чи хвараб мехалъ гьесие гьабизе кколебщинаб жо. Диналъул вац ва диналъул яц, чи хвараб мехалъ чиясда хадуб гьабизе кколеб буго ункъго жо тӀадаб. Гьецаб къокъидасан бицун тела. Ункъго жо. ТӀоцебесеб чури. Хварав чи чуризе гуро. Мусру жубай. Мусру чурун хадуб. Как бай. Досда хадуб. Жани дов вукъи. Гьанже жаназалъул какалъул париза жал. Гьадин бала как. Масалан, гьав пуланав чиясул вас гьав пуланасдасан паризаяб жаназалъул как базе нигат гьабула бугин абун, Аллагьу акбар. ВажжагьтугӀги цӀаличӀого, агӀузу бисмиллагьги баккун, алхӀам цӀалула. Цинги Аллагьу акбар абула. Цинги салат битӀула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим. Цинги Аллагьу акбар абула лъабабилеб нухалъ. Цинги гьабулеб дугӀа буго. Лъаларесе бищун дагьаб, Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьуги абизе. Цинги Аллагьу акбар абула ункъабилеб нухалъ. Цингиги дугӀа буго. Цинги ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ниги абун тӀобазабула. Гьеб буго какил хӀакъалъ жаназалъул. Гьалдалъун нилъеда лъана гьаб бакӀалда щвезегӀан, ислам щиб жо бугеб, гьелъул чан рукну бугеб, Гьелъул тӀоцебесеб рукнуги бицана, кӀиабилеб рукнуялъул нилъее къваригӀараб жоги бицана, гьадан нилъеца толеб буго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.